мегӀералда АхӀмадил гӀадаб, АхӀулгохӀда ккана хӀисаб гьечӀеб рагъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Цо иш байбихьулеб мехалъ къагӀида букӀуна гьеб ишалъул, доб байбихьиялъеги, доб гьабиялъеги бугеб пайда бицунеб. Нилъецаги нилъ исламалъул церехъабазул тарих бицине ракӀарун ругелъул, гьедин именно гьеб къагӀидалда гьезул тарих бициналъул нилъее бугеб пайдаялъул цо кӀиго жо рехсон тела нилъеца. ТӀоцебесеб иргаялда гьединал исламалъул церехъабазул бицунеб мехалъ, чӀахӀиял имамзабазул, долдасан тӀоцебесеб иргаялда кӀудияб пайда щола бусурманчиясул ракӀалъе, досул иманалъул къуваталъе. Иман къуватлъула досул, досда кӀола сабруялда дин кквезе, дол жиндасаги захӀмат рукӀарал, дол цере рукӀарал чагӀиги рихьун, дозул бицунал рагӀун, киян захӀмат вугониги доз кин гъоб диналъулъ кӀарчанлъи биччачӀеб бихьун, жинцагоги къвакӀун дин кквезе бигьалъула чиясе. Хадубги цоги гьелъул мисалалъе пайда букӀуна, имам ШафигӀиясул рагӀаби руго, рахӀимагьуллагь, тарих цӀаларасул гӀакълу цӀикӀкӀуна ва хатӀаби дагьлъула абун. Гьедин кин букӀинареб, исламалъул церехъаби, имамзаби дозулги лъазабун, доздасан мисалги босун, гӀумру тӀобитӀулев чиясул хатӀабиги дагь рукӀинарищха, цинги гӀакълуялда гӀумруги бачуна дос. Гьединго цоги пайда букӀуна хасго гьаб заманалда, хасго гӀолохъабазеги кутакалда къваригӀунеб пайда буго долдасан щолеб. Нилъеда лъала исламалда жанир рукӀуна батӀи-батӀиял течениябил абула, фиркъаби рукӀуна батӀа-батӀал. Дол цере рукӀарал имамзабаца ккураб нух лъараб мехалъ, цогияздаги лъала жидерго гӀумруялда жанибги исламалъул кинаб нух кквезе кколебали. ГӀакъидаялъул букӀа, фикъгьиялъул букӀа, ихӀсаналъул букӀа, батӀалъи гьечӀогун. Гьединан цо къваригӀел гьечӀеб фиркъалде гъорлъе ккеялдасаги цӀунула гьеб тарих лъазабиялъ. Гьанже руго гьаб къокъго тарих лъазабиялдасан нилъее ругел цо-цо пайдаби. Дальше нилъеца бицина, гьазул тарихалъул бициналде байбихьи гьабила нилъеца. Цин байбихьи гӀиллаби, дол рагъалъулги гъазаваталъулги гӀиллаби рицинелде цо кӀиго рагӀи абун тела доб заманалда нилъер гьанибехун букӀараб положениялъул. Чанги чияс абизе бегьула, доб рагъги гьабичӀун бегьулареб букӀарабищила, берцинго доб ситуация бача-багӀине бегьулареб букӀарабищинамха. Щайгурелъул рагъ ни с того ни с сего гьабулеб жо гурелъул, рагъ буго захӀматаб иш. Рагъалъул рукӀуна последствияби, чӀахӀиял гӀисинал, руччаби, лъималазул хвел, росаби рухӀи, ватӀан тезе ккей, гьединго ракъи-къеч, гьеб нилъеда гьанжеги дуниялда рагъ бугеб бакӀалда гьеб бугеб къагӀида бихьулаха нилъеда. Гьанже бичӀчӀине ккола чиясда цинги лъагӀаб захӀмалъи букӀинги лъалаго, гъолде вступить гьаризе, гъолде гъорлъе лъугьине ккани, значит, гъолъие гъолдаго ращадал гӀиллаби рукӀараблъи. ТӀаде жоялъе цере, нилъеда лъала имамзабаца доб байбихьилелде цере рукӀарал ханзабацаги букӀана гъолъие цо доб Российский империялъул чагӀаде данде рахъи гьабунха. Но дозул доб букӀана жидерго ханлъиялда дол рачӀун гӀурусал кӀетӀезе башлагьидал, жидерго ханлъиялъул целалда. Хадуб дозул цониги гьазул иш цебе инчӀоха. Гьанже гьеб заман историялда нилъеда лъала начало 19 века, гьеб букӀана Российская империя, Николай Второй кутакал къуваталда ругеб заман. Нилъеда лъала начале этого века Наполеон къинавун вукӀана. Гъовасан Турция къинан букӀана. Турция букӀинчӀо щуризе тола. Персал, иранцал гъор рукӀана, гӀодоре къулизарун, гьагъадилан къуваталда букӀана Российская империя. Гьанже цинги гъодилан гъол сахалги хӀинкъизарун, берлъиларищха цинги Кавказалда, жеги лъиданиги гъоркь кьечӀеб чӀобого бугеб Кавказ. Гьедин гьанирехун рачӀине байбихьана жеги 16 векалдасаго рачӀун, рачӀун, рачӀа-рачӀараб бакӀалъ жедего крепостал ран, гьанчи уже нилъеда лъала цо городал лъун ругел. Гьедилан рачӀун гьанирехун щола дол. Тем более гьанибе отношение гьечӀонги туркацаги, дол иранцацаги гъозде абун букӀуна, гӀурусахъа къун вугелъул, жедер гьечӀила гьанибехун цо претензияби Кавказалдехун, нойца нойдо лъараб гьабенги абун, гӀурусахъе тӀамун тун букӀуна чӀобого хутӀараб Кавказ. ЧӀобого тезеги ракӀалда букӀинищ гьаниб Каспийское морялдеги, добасахун доб рахъалъан Чёрное морялдеги выходги бугеб бакӀал, гьедилан рачӀуна. Цинги байбихьудасанго, добасан Грузия, Азербайджан, дол бигьаго гъоркье ун гӀурусаде Дагъистаналде очередь щун, Дагъистанилан абун нилъер гьанчи бугеб гӀадаб карта букӀинищ гъо мехаца. Просто гьанчи ругел территорияби рукӀана, гьел территориябада ханлъаби рукӀана, цинги ханлъи гьечӀеб бакӀалъ вольный обществоян абун жал рукӀана. Мисалалъе босани, нилъер Салатавия букӀана вольное общество. Салатавиян абун жакъа бугеб цо Казбековский район гӀанасеб бакӀ гуроха, нилъер районги уна гъобе жанибе, Бавтугъай бугеб бакӀ, Гелбахъ, цинги ЧӀикӀаб росо, гьедин Зубутли кӀудияб территория букӀана, гьанчи бугелде данде ккун. Салатавиялъулги. Гьедилан рачӀуна хадол нилъер гьанирехун гӀурусал. Гьанчи гьаб кинабго бицунаб бугеб жо кисаги босун бицунаб бугеб абун суал букӀине бегьула чиясул. БукӀине ккола гьадинаб суал. Жеги дов имам Шамил заманалдаго дозул современникаца хъварал рукӀана тӀахьал. Нилъеда киназдаго лъалев МухӀаммад-ТӀагьир Къарахъияв, имамасул кинабго хъвай-хъвай абулев чиги вукӀарав, хадув муфтилъунги вукӀарав нилъер гьанив. Гьесда гьаб баккула уже, доб гъазават байбихьун, даб хадуб заман баккула, 40-й годалха. Дора Даргъор ругеб мехаца имам Шамилца абула гъосде, жинда цебего саракӀалда бугонилаго ккола толабги жоялъухъ хъвазе. Кинги гьал рагъадаса, гьал ишадаса жив регӀулечӀила гъуде. Цинги дос байбихьула имам Шамилца дов МухӀаммад-ТӀагьир Къарахъиясе маркӀачӀу какдаса боголил какде щвезегӀан бицине. Дос, дов МухӀаммад-ТӀагьир, дов началалдасанго гӀолохъанав чи вукӀун, гӀелму цӀалулев вукӀун, дов киналго событиябада вукӀинчӀо жеги. Гьелъ имамас бицунаан досе. Имамас цинги живго вукӀарабги бицунаан, имам вукӀинчӀелги рукӀаралъул событияби. Цинги гъос абулаан, гьеб пуланаб лъугьа-бахъиналда жив вукӀинчӀо, гьенив вукӀана гьади гьадинаб божи бугев цо чи, дуца гьесде аскӀовгун гьелъул хӀакъалъулъ гьесде цӀехон хъвай. Гъодилан дос цинги хъвалаан, кӀиабилеб къоялъ гӀараб мацӀалде перевод гьабулаан, цинги имамасда бихьизабунха перевод гьабурабги. Гьединаб къайдал хъвараб букӀана гьес тӀехь, гӀарабалъ хъвараб «Барикъату суюфил жабалияти фи багӀди гъазавати шамилияти» абун. Цинги нилъеда гьаниб дова «Блеск горских сабель» абун бату къокъ-къокълъу цӀар хъван. Цинги Жамалдин Гъумукъиясул вас ГӀабдурахӀманица хъвараб тӀехь букӀана, гьединал тӀахьал рукӀана. Жеги гъолдаса хадуб архивалги рагьараб мехаца, жеги нилъер современникацаги тӀахьал хъвана. Гьединан гӀемераб информация бакӀарана, амма нилъеда лъазе ккола, жегиги хъвани хъвазе гӀемераб жо буго доб заманалъул. Гьанчи хъвараб жогицин цо дагьаб жолъун буго. Гьанчи гьел тӀахьадасан босун, гьез хъваралдасан босун нилъеца цо рицина доб рагъ ккеялъе ккарал гӀиллаби. ТӀоцебесеб иргаялда бусурманчиясе бищун опасный жо щиб букӀунеб? Нилъеда гӀемер вагӀзабазда имамзабаца абула, Аллагьасда рецц бугила, бищун кӀудияб рецц бугила, бищун кӀудияб нигӀмат бугила нилъее щвараб, нилъ бусурбабилъун рати. Действительно гьечӀищха, бусурманчилъун вугелдаса чи ахираталдеги бусурманчилъун аралдаса, в итоге кида ккунги гъов алжаналде ккола. Цинги гьеб гьечӀищха действительно кӀудияб, бищун кӀудияб нигӀмат чиясул. ТӀоцебесеб иргалда рачӀинахъего дол пачаясул чагӀаца гьеле гьеб нигӀмат бусурбабахъа босе тӀаде босана. То есть насранияб диналде дол руссинаризе. Гьелъие, естественно, цо хӀалтӀизарулел методалги рукӀинарищха дозул, гьадаб Нижний Чирюрт абулеб гьадаб территориялдехун букӀана церковь бан. Гьанчи доб церковалдеги вачӀун, насранияб дин босарав чиясе дов пачаясул жиндирго указ буго гьелъул, дос хъвалеб нужеца гьедин насранияб дин босарав чи, гьев кӀодо гьавейила, гьесие кьолеб подаркабадаги нуж барахщунгейила, гьесие кьолеб гӀарцодаги барахщунгейила, гьев гӀадамазда лъазавизе, гьесул хӀакъалъулъ хабар тӀибитӀизабизе нуж барахщунгейила. Гьеб метод гьаб заманалдаги нилъеда бихьулеб жо, хӀалтӀизабулеб жо исламалъул тушбабаца. Цинги, естественно, гъоб захӀмалъиялда ругел нилъер дагъистаниялги ракъи-къечалда ругел, цо гъовеги ун гъоваса къватӀиве вачӀинав вихьула, батанщинаб жо къвакьги ккун цо чи, гъодинаб жоялъ нафс загӀипав чи восиларищха? Гьеб букӀана цояб. Цинги дов кутакалда вахӀшияв генерал вукӀана дозул Ермолов абун, гьес абулеб буго, жив гӀодове чӀезечӀила гьаб Кавказалъул бищун кӀудияб магӀарда гьаб жидерго насраниязул хъанчи лъечӀогун. Гьединал целал рукӀана гьезул. Цоги букӀана, доза цоги бичӀчӀунеб букӀана, гьадин в лоб в лоб рагъун, цо бергьин захӀмат букӀин нилъер халкъазухъа. Гьединго гьез хӀалтӀизарулел рукӀана методал, жеги гьаб буго, гьал имамзабиги жеги гьечӀеб заман. ГьечӀеб заман жеги гӀадан вахъун гьечӀо, жеги имам Гъази МухӀаммад цӀалула толавго, имам Шамилги мутагӀиллъун гулеб период буго гьаб. Цинги доз байбихьана нилъер гьал гӀатӀиракьазда ругел халкъал, гьанир яшав абун гьал бечедал рукӀинарищха гьал бакӀал, мугӀруда ругеб бакӀадаса. Доба гамачӀ гурони, жоги гьечӀеб, склонада хурхерги гьабизе кколеб, додаса гьаб гӀатӀилъиялда бигьа букӀинарищха. Гьал бечедал ракьадаса гӀадамал магӀардехун къазаризе байбихьана гъоз. Кинха къазарулел? РачӀун росулъегун киян аварагги нуж айила абуларелъул. РачӀинеги рачӀун, башвал гъосинги ватарав чи чӀвазе, данде вахъарав чӀвазе, количество букӀунелъул. Я армия гьечӀеб, гьаладинаб росу буго, отдельный вачӀинавго гьаниве 10000 дов воинги вачун, дозул армия, доза щибха абулеб цинги, ярагъги дозул лъикӀаб, кинабго подготовка сахаб жо, бухӀулаго росабигун, мутӀигӀлъуларел чӀвалаго, дол росабалъа заложникалги рачунаго, цинги дозул бугебщинаб боцӀи-малги бахъулаго, бухӀун доса, доз тӀокӀаб гьабизе жо хутӀуларон рахъун цо эхе-эхеде тӀурани гурони. Цинги гъодин рахъарал ракьалги жедерада гьоркьор рикьулан гъоз как трофеял. Гьединго заложникал рачунан. Мисалалъе, рачӀун гьадинал росулъе мутӀигӀлъула гьечӀони, мисалалъе, рачун цоги 40 чи вачунан заложник. Дальше цо данде рахъани гъол заложниказе тамихӀ гьабизе. Гьагъадилан цинги цоги гьединго ракъизариялъул къагӀидабадасан дозу букӀана доб дараналъул нухал къай. Даран гьабизе нилъер халкъал хьвадулел рукӀарал нухал къай, гӀемерисел гьадин гӀатӀиракьаздасан рукӀинарищ гъол. Гьанисанлъа гъоз байбихьараб гьаб равнини бакӀадасан позицияби кколаго, гьедилан къана нилъеразе даран гьабизеги. Гьединаб гьеб методги хӀалтӀизабуна, ракъизариялдалъун мутӀигӀ гьариялъул метод. Хадубги цоги доз цоги гьабуна гьадинаб метод. Нилъеца абуна ханлъабиги рукӀанила Дагъистаналда, цинги вольный обществоги рукӀанила. РачӀинахъе гванчи дозие къваран букӀинарищха подчинениялде рачине киналго. жидеего подчинениялде рачун, доз цинги хӀалтӀизабун гьадинаб метод. Дол ханзаби, дозие чиналги кьун, полковник, генерал, генерал-майорила гьагъадинал чинал кьун, пожизненный пенсияби чӀезарун, гъодинал ричун долги росун, дол байбихьан доз хӀалтӀизаризе, как посредникал доб халкъалдаса жидеего къварагӀараб гьабизе. Цинги доб халкъ и так дол ханзабазул зулмуялда гъоркь рукӀарал рачӀун дол гӀурусаца доз жидерго зулмуги тӀадлъун, вдвойне зулмуялде ккана гъол цинги гӀадамал. Цинги гьагъадилан ханзабацаги дол гӀурусазе къварагӀараб къагӀидалда бачунаб букӀан доб. Жидерго ханлъи кквезеялъе гӀолоха. Гьеб методги хӀалтӀизабун гьез. Гьанчи гьеб букӀана цо метод, ханзабадасан хӀалтӀизабулеб гьединаб силовой метод. Цоги букӀана агитационный гьадинаб метод гӀалимзаби ричун росиялдалъун. ГӀалимзаби, лъала нилъеда кинавго гӀелму цӀаларав чи лъикӀав чи вукӀунареблъи. ГӀелмуги цӀалун, гӀелмуялда рекъон гӀамалги букӀине ккола, Аллагьасукьа хӀинкъиги букӀине ккола. ГьечӀони, дов чи, наоборот, балагьалъе сверула. Щайгурелъул гӀалимчийилан цӀар аралдаса досда чагӀи нахърилълъуна, гъозие цӀаларав чилъаха гъов, гъозда цинги гъосул ошибкаяб батӀа бахъизе лъала я лъаларо. Гъодилан гӀалимзабиги ричун росизе байбихьана Дагъистанда цӀар тӀибитӀар. Гъолго чиналги кьуна гъозие, цинги пожизненный пенсиябиги чӀезаруна. Гьединаб къагӀида гьабуна. Живго ГъазимухӀаммад имамасул мугӀалим вукӀана ГьаракӀунса СагӀид. Кутакалда бергьарав гӀалимчиги вукӀана дов, гьев нилъеда цо цӀар рагӀаравгоха, ГъазимухӀаммад имамасде цинги данде вахъарав. Цо началалдасан довги вукӀана гӀурусаде данде. Но хадув доз кьураб тараб жоялъ цинги тамахлъизавун, довги дозул рахъалде хунана, кутакалда заралги гьабуна. Нилъеца хадуб цо бицина, имам ГъазимухӀаммаде дос при жизни гьабураб зарал гьечӀого, хун хадуб дос досие гьабураб зарал. Цинги гьединаб къагӀидалда гӀалимзабазул ишги букӀана, гӀалимзабиги рукӀана данде рахъун. Гьанчи бищун кӀудияб, вообще гӀилла, лаб сахалдасаго, гьаб киналдасаго бищун кӀудияб букӀана, гъоло первый нилъеца бицараб насранияб дин босизабиялдаго бащатаб букӀана, тӀоцебе вообще имам ГъазимухӀаммад вачӀинахъего бахъун ханжаргун кӀанцӀун росабалъегун гӀадамал чӀвазе гурелъул башлагьара. ГӀилла букӀана цоги кигӀан, гӀемер бакӀалъ цо бицинеги бицунаро гъоб Дагъистаналъул халкъалъул букӀараб положение, диналъул положение. Дагъистаналъул агьлуялъул гӀемериседалъун лъаха борцунеб, цо-цо кьор ругел цо-цо чагӀадалъун борцунаро, гӀемерисезул диналъул букӀан цохӀо сурат хутӀун. Просто форма. Кин, нилъеда лъала, нилъеца мисалалъе бокьараб иш ккараб мехалъ хӀалал-хӀарам раккула, шаригӀаталде чӀезабула. ДагӀба-къец ккедал балагьула, шаригӀаталде тӀахьаде балагьула. Доб заманалда уже рукӀана свод гӀадатазул. Щияб росабалъ жиде-жидер къагӀидабазул тӀахьаде росарал гӀадатал рукӀана. Специальный чагӀи рукӀана дол гӀадатал исполнять гьаризе тарал. Гьанчи гӀадин, мисалалъе, нилъер конституция, закон букӀуна и так далее, гьединаб жоги букӀинчӀелъул. Спокойно шаригӀаталда рекъон житаризе кӀолел чагӀи рукӀана дол. Но гьададилан доб шаригӀатги рагӀалдехун гьабун, жидецаго ургъун гӀадаталгун, дол гӀадаталда рекъон житаризе байбихьула доз. Доб, хӀатта уже имамзабилан росабалъ ругел чагӀацагицин букӀана уже гӀадаталдалъун хӀукмаби къотӀу. Доб, гьеб бугоха цо кидаго нилъер история человечестваги кидаго гьедин букӀунаха. Халкъ шаригӀаталдаса постепенно отходить гьабула. Нилъеда лъала аварагзабазул тарихалда букӀуна, цо авараг вачӀуна, Аллагьас витӀула, халкъги тӀобитӀула, цояде ккезарула, динги къачӀала, гъов цевесаун заманго инелде я цояв хъанчиялахълъи гьабизе башвала, я цояца дин хисула. Гьагъадинал жал гьаризе байбихьула. Нахъеги авараг витӀула, нахъе цояде ккезарула, заман инелде опять хисизе байбихьула. Гъодилан нилъер умматалъул тӀокӀ аварагги вукӀинечӀелъул, Аллагьас цинги рукӀуна щибаб заманалда, щибаб бакӀалда дин чӀаго гьабизе ритӀулел гӀалимзаби. Аллагьас рецц, гьел камун нилъ Аллагьас тун гьечӀо. Цинги гъодилан динги рехун рукӀана гӀадатаде руссун, гьеб буго цо. Гъоб щай гъолде руссунебгиха, шаригӀат кквезеги рес букӀаго, щай гъолде гъо руссунеб? Гъоб насранияцаги, гъол ягьудияцаги, гъол тӀахьал жидеего рещтӀарал, гъол щай хисизаризе байбихьараб гъоз? Щайгурелъул, например, цо чияс буго, цо не совсем правильный деятельность буго цо чиясул. Гъосие къваран жиндего гъолъие цо какой-то поддержка. Гъос цинги гъоб доб заманалда дозухъе биччан тун букӀаралъур, доз цо даб жо баккизабун дов цӀаларав чиясда добаса цо хӀукму хисизабизе кӀолаан. Гьедилан гӀадаталдалъун хӀукмаби къотӀулел ругеб мехаца, доб гӀадат, доб решениеби гьарулев чиясе, цо даб жоги баккизабун нилъего бокьаралда гьабизабизе рес бугеб жолъа букӀуна гъоб. Цо мискин-факъирав, гъосие зулму гьабизе, цинги бечедас рекъезабизе, гъодин бокьа-бокьухъе цӀацӀазабизе бегьулеб жо букӀиналъха. ШаригӀат гьедин букӀунарелъул, шаригӀат цо чӀараб киназда цохӀого букӀун. Цоги цинги нилъер халкъ букӀун буго, гъол рачӀарал, тӀаде рачӀарал гӀурусалгун квеш журагъуран рукӀун руго. Руччаби рукӀа, бихьинал рукӀа, батӀалъи гьечӀогун, гьекъолеб жоги цӀакъ тӀибитӀун, хӀатта гӀалимзабилан цӀар ругел чагӀигицин гьекъолеб заман букӀун буго. Цинги цоги киян рагӀине бокьичӀониги, дагъистанияца ричулел рукӀун руго лъимал. Дол гӀурусал гьанир рукӀинаш, гӀурусазул гарнизоналги цинги гӀемерав чи вукӀинаш гъозу гьанив. Жиндего дозухъан щолеб шайи-кебекалъухъ дозие слугалъун вукӀине жиндирго лъимер бичулеб гӀадат букӀан. Гьеб буго документально архивада бугеб жоха. ГьадагӀан жо кьуни, гьаниса дила лъимер щолила как слуга бичун ус. Васал ричарал гӀечӀун, ясалгицин ричулел рукӀун руго. Дин довги ричун эмен вукӀинарищха жиндирго кеп босула гьекъолеб жоялдасан. Гьалагъадинаб положение букӀана Дагъистаналда, нилъер регионалда. Цинги доле доб рагъичӀони бегьуларел рукӀарайищин абулел чагӀаде абизе бегьулаха, цинги гъолго гъоб заманалда яв гьабугела гьеб багъа-бачарилан абулел рукӀарал гъоб заманалъул гӀалимзабазулги итог балагьизе бегьула. Ладинаб положениеги букӀаго, Имам Гъази МухӀаммадги жиндирго яшав-магӀишатги гьабун, цо жамагӀаталде хьвадун, гъовги рокъов кӀусун чӀун вукӀарани, гъол цо имамзабиги гьединго чӀун вукӀарани, доблъиялда, гьанчиялда кинаб положение батизе букӀарали, доб мехацаго додинго букӀараб, Дагъистаница жидецагоги дин рехула бугеб, рачӀун гӀурусаца насраниябги навязывать гьабула бугеб, гьанчиялде долъул, гьеб бокьарав чиясда бичӀчӀун жо, гьанчиялде долъул жого хутӀун батулареб кӀалъ. Амма рахъун цоги нухалъха, рахъунагого имамзаби гӀурусалгун рагъизейилан рахъичӀо. ГӀурусалгун рагъи ккана просто, кин абилеб, гьанисан шаригӀат тӀибитӀизабула, гьалги гьанисан завоеваниеби гьарула, гьалги уже цинги цоцалъ тункичӀун рукӀунарелъулха. ТӀоцевесеб иргалда имам Гъази МухӀаммад гьедилан вахъана, нилъерго гӀурусабалъ гьел гӀадаталги хвезарун, шаригӀат билълъанхъизабизе. Гьанчи гьел рукӀанаха гӀиллаби гьеб эс байбихьиялъего ругел. Гьанчи нилъеца цо бицен абун тела, цо дагьаб, живго имам Гъази МухӀаммадил, цинги гьесул гьеб байбихьиялъул. Имам Гъази МухӀаммад гьавула Гимри росулъ. Нилъеца гьанчи Гимри илавула, магӀарулал Генуб росуйлаги абула. Гьенив гьавуниги гьесул умуму рукӀуна ГӀурадаса. Ибрагьим ал-ГӀурадинги гьав вукӀана дов заманалда кутакалда бергьарав гӀалимчи. Нилъеранивги гурев, цо гьанчи абизе бокьула цо-цоязе, всемирный вукӀанила. Цинги гъов вукӀана действительно всемирный. Дова Маккаялде арав чи, дова дозул гӀалимзабигун ккараб бахӀсалдаги бергьун, довацин шарифлъун тун вукӀарав чи вуго. Гъов вукӀана прапрадедушка имам Гъази МухӀаммадил. Цинги гьадилан умумузул къисмат гьадин-гьадин ккун, доре Генуре ккун, дова вижуна имам Гъази МухӀаммад. 1784 соналъ. Цинги гьитӀинго гӀелму цӀализе жуван, кутакалда гӀелмуялде рокьи бугев чиги вукӀуна гъов. Гъосул рокьи букӀиналде тӀоритӀел гьабула, вообще доб мехаца гӀелму цӀали кин букӀараб? Гьанча гӀадин инегун институталдегун цӀалуларон гӀелму. Дагъистанда росабалъ рукӀана цӀаларал чагӀи рукӀунан. Доб росулъеги ун, или цо мажгиталда вукӀунан доб росулъе рачӀарал мутагӀилзабазе бакӀ, или цо чияс росулъе вачӀарав мутагӀил жиндлъуего вачунан хьихьизе, гъодилан гӀелму цӀалулан. Унан цо росулъе гъоба цо тӀехь цӀалулан, тӀокӀаб цӀализе жо гъоба гьечӀони, цоги росулъ цо гӀалимчи вугила, гъос гьаб тӀехь цӀалулел рагӀани гъове унан, гъоба гъоб цӀалулан, гьагъадилан сверула рукӀунан мутагӀилзаби, гӀелму цӀалулел чагӀи. Гъодилан вукӀуна имам Гъази МухӀаммадги, гьемеца жеги имам вукӀинчӀоха. Цинги гъосул гъоб гӀелмуялдехунги рокьиялъ нилъеда лъала гӀемер рагӀуна гъоб, дов ГьаракӀвинса СагӀид нилъеца цевеги вицарав досухъги цӀалулав вукӀуна гъов. Жиндего очередь щвараб мехалъ гъоб гӀелму цӀализе, доб гӀелму цӀализе цо мисаллъунги буго гъоб. Нечон абун чӀечӀогун гъос гьадин щвараб жо гӀелмуялъ гьадин хъантӀуланила гъос. Цинги гъоб дарс лъугьине толарогун, суалал кьун, доб жо гьабун, гӀемер дос жедедаго гъов регӀизе толарогун, цоги мутагӀилзабаз гӀарз бахъун, можоро рехун буго, киналда цере инал. Гъо можороги бергьун, нахъеги радал лъезе байбихьараб дарс, къасилъанги хутӀуна цохӀо гъосие дарс цӀалул. Гъо кин хутӀулеб? Цо тӀехь цебеги лъун цӀалулаго гъобасан суал баккула, гъос абула гьаб кин букӀунеб, гьаб щай букӀунеб. Ккола цоги тӀехьги босун гъоб рагьун гъоре раккизе, гъолдасан суал баккани цоги тӀехь босун гъоб рагьула, гьагъадилан бахӀс гьабулаго унаанила заман. Даже гъов Гъази МухӀаммадица цогияде регӀизе толарогун дов ГьаракӀвинса СагӀидил мутагӀилзабицин дагьлъула дораса. Гьаниб кквей жого щолечӀин абун. Гьагъадилан хъантӀун гӀелму цӀалулав вукӀуна дов, цинги кивего хьвадун цӀалун, гьаб загьираб гӀелмуялъул, цӀалулебщинаб специальносталда цӀалун лъуна гъов. Цинги гӀалимчилан нилъеца абулеб, гӀалимчилъун вахъуна гъов. Цинги гӀалимчилъун вахъун хадув, доле доб нилъеца абураб положениеги бихьула бугеб мехаца сверухъ, гӀадамал щибула ругелги рихьула ругеб мехаца, хӀакъикъияв гӀалимчи вугеб мехаца Аллагьасукьаги хӀинкъарав, дов гӀелмуялъул жаваб Аллагьасда цебе кьезе кколелъиги бичӀчӀунев гӀалимчи вугеб мехаца, кӀусун рокъовгун чӀезе кӀвелищ гъосда? Дос хӀукму гьабула, вахъун, шаригӀат битлъанхъизабизе, шаригӀаталде гӀадамал ахӀизе. ВагӀза-насихӀат гъолъун. Опять-таки сразу вагъизе, кьабизе вортула вукӀинчӀо. Гьединан, росабалъе ун, гъазаватал жеги байбихьичӀогун, вагӀза-насихӀаталдалъун гьабизе байбихьула гьес. Гьеб баккула где-то гьесул цо 33 сон бугеб гӀадаб заман, 827 год где-то. Цинги гьеб заманалда, Дагъистаналда вукӀуна кӀиго тӀарикъаталъул устар: МухӀаммад Ярагъиявги Жамалудин Гъумукъиявги. Цинги дов Жамалудин Гъумукъияс жинхъего ахӀула Гъази МухӀаммад. Дос ахӀидал дове инеги къагӀида ккечӀогон, дов, цо Гъази дове Гъумукъиве ккарав чи уна досухъе. Досухъе ун дов вачӀиндал цинги цӀакъ вохизеги вохула Жамалудин Гъумукъияв, къуддиса сирругьу, дов вукӀуна Накъшубандияв устар. Дос цинги цӀакъ вохун, къабулги гьавун, цинги досухъе тӀарикъаталдеги лъуна имам Гъази МухӀаммад, дос цинги заданиеги кьун рокъовеги витӀула гъов. Цинги дов гӀемер вохиялъ, дов мехаца старший устар вукӀуна МухӀаммад Ярагъияв. Дос, Жамалудин Гъумукъияс, къуддиса сирругьу, хъвала кагъат досухъе, МухӀаммад Ярагъиясухъе, къуддиса сирругьу, гӀемер вохиялъ гъодин Гъази МухӀаммадги вачӀун кӀанин, гьадияднаб ишги кканин, тӀарикъаталде лъугьанинан. Гьединго Гъази МухӀаммадида хадув Шамилги уна, ЧӀикӀаса ГӀамирхангун цадахъ цо цӀалулесда вачӀиндал гьединго Жамалудин Гъумукъиясухъе тӀарикъат босе. Гъодилан, хадур, МухӀаммад Ярагъияс кагъат хъвала Гъази МухӀаммадихъе. Доб кагътида дос, жинхъего ахӀула гӀемер досехун бугеб гӀишкъуялъха, цо додинаб положениялда Дагъистанги букӀаго, додинав гӀалимчи вахъун дагӀват гьабулев вугеб мехаца, единственный в своём роде илан абухъе вугев чилъаго, ГӀемер гъосдаса вохун дос дов ахӀула жинхъего. Дов живго вачӀинанцин чӀечӀого. Гьединан досухъеги уна, цинги, имам Гъази МухӀаммадги уна, цадахъ Шамилги вукӀуна. Цинги цадахъ рукӀуна, досухъеги уна досги, цинги МухӀаммад Ярагъиясги, тӀарикъаталъ устарлъиялъул макъамалдеги рахинарун, гъодилан тӀарикъат малъизе изнуги кьун, гьединго долги нухарлъола. Гьанчи гьаб тӀарикъаталъулги, гьал имамзабазулги связь нилъеда цогияхъ гӀенеккани, гьаб дагьаб батӀайса батула бицуна. Гьалъулги ккола мухӀканлъи гьабизе. Щайгурелъул хъвала-хъвалал тӀахьалги рукӀуна, заман анагӀан хъвала-хъвалаги рукӀуна. Цо имам Шамилил тӀехь хъванила вугев историкасе цо щолеб батӀаб цӀарги букӀинарищ? Гъос цинги жакъа сон церекъад хъварал тӀахьаздаги гьаб, гьазул къагӀида, гьазул ккараб жо дагьаб батӀайса букӀуна доз хъван. Цинги, кин хъван букӀуна гъоз? Гъоз букӀуна, мисалалъе, хъван, Жамалудин Гъумукъияв рази вукӀинчӀила дос гьабулеб жоялда, МухӀаммад Ярагъияв вукӀанила, цинги тӀарикъатла дов заманалда додилан цояб пассивный тӀарикъат букӀанила, цояб агрессивный букӀанила, цинги Гъодинащинал жал хъван рукӀун гъоз. МухӀаммад Ярагъиясда цо ханасде букӀараб абидалъ поддержать гьавунила гъов. Гъодинаб ключе букӀуна доз, доб преподносить гьабула. Доб, щай доз додин гьабулеб? Дол востоковедалги, дол историкалги, дол рукӀуна светский чагӀи, гӀелмуги цӀаличӀел, шаргӀияб гӀелмуги цӀаличӀел, цинги тӀарикъатгунги ознакомиться гьаричӀел, додаги божуларел чагӀи рукӀуна дол. Дос цинги, доб жалго божулареб жо, дос дагьаб сансикъ гьабун преподносить гьабун, дагьаб гӀодобегӀан гьабун. Цинги гъозов Жамалудин Гъумукъияв рази вукӀинчӀила Гъази МухӀаммадица гьабулеб жоялдайин абун, гъоб киса босараб жо гъоз букӀунеб. Гъоб букӀуна дов Гъази МухӀаммадица росабалъе хьвадун дагӀват гьабун, ХӀалбихьараб мехалъ, росулал рукӀунаро дол гӀадамалха, гӀенеккулаги рукӀунаро досухъ. ЯхӀ хун гъос цинги, хӀукму гьабула гьанчи, кьабиялдалъун босабизеха, шаригӀаталде рачӀинаризе. Цинги цо байбихьилелде, Жамалдин Гъумукъиясухъе хъвала гъос. Гьадинаб положениеги буго, гьанчи гьадинаб жо жинда ракӀалда бугин абун. Хотя дов кӀиявго руго ращадал чагӀиха. Дозаса старший вуго МухӀаммад Ярагъияв, гьав руго досул кӀиявго изну кьурал устарзаби. Цинги бугониги цо тӀоцеве гъосухъе ун вукӀаралъул жиндаго цеве вукӀаравги гъов вугелъул тӀоцебе гъосде цӀехола гъос. Цинги дол историкацаги жоги, дов нахъе Жамалудин Гъумукъияс гьабураб жавабалъул бащдаб гурони перевод гьабичӀогон, къватӀибе кьечӀогон букӀуна гъоб. Жамалудин Гъумукъияс гъосде абула, дуца дила къокъ абуниха общий смысл гъос гъосде абураб жоялъул, дуца Цин хӀалбихьейила, гьеб лъал вагӀза-насихӀаталдалъун, бицунеб рагӀиялдалъун гӀадамал шаригӀаталде ахӀизе. КӀвараб хӀалда гьедин гьабейила дуца. Гьеб рагъги кьабиги, гьеб жо захӀмат гьавищги бугила, дуца цин кӀванан гьадин гьабейила. Цинги, гъоз цинги лагъа бекӀунги перевод гьабунха, лени бекӀун, магӀнаги перевод гьабун, дальше бугеб жо къватӀибе кьечӀун букӀуна. Хадубги гъос абулеб буго, дуца дила цинги гьедин берцинго гьабун, жо ккечӀогун, уже крайниялде щвараб мехаца дуца, гьеб мехаца, дуца гьеб мехаца ингиян гъос гъосде гъорехъа мун вагъизе унге, вагъун кьабун гъазават гьабугелаги абулечӀо, прямо гьабейлаги абулечӀо. Гъос гъосде абулаго дуца, гьабе Аллагьгун мушавара, истихара гьабейла. Цинги истихараги гьабун, нилъеда лъала, нилъер, суннаталда букӀуна истихара гьабулеб къагӀида, истихараги гьабун, нилъеде бачӀун букӀуна ракӀ гьетӀараб жо гьабейилан. Гьединан дуца цинги истихараги гьабун, дурго ракӀ гьетӀараб жо гьабейилан абула Жамалдин Гъумукъияс гъосде. Гьанчи цинги гьале бащдабги нахъе рехун, гъоло бащдалъуги гьабун, къватӀибе кьола букӀуна, цинги дов досда рази вукӀинчӀила. Гьадин босун рази гьечӀев чи гӀумруялъ, дол имамзабазда цадахъ вукӀунарелъул. Дов дозда рази вукӀинчӀан жиндир росулъгоги чӀун, сихӀги тун заман-заман дозе замечаниеги гьабун вукӀинаронищ гьадов вукӀар. Гьелдасанги бичӀчӀуна дов кинаб положение букӀараб. Гьанчи дов Гъази МухӀаммадица всё равно цо щун гьечӀелъул гъосие цо прямой ответ. Дуца я вагъейилан абулечӀо, я вагъугейилан абулечӀо, цо истихара гьабеги абун тана. Цин насихӀатги гьабун тана. Досинги МухӀаммад Ярагъиясухъе хъвана цинги кагъат. Жамалудин Гъумукъиясги гьадин абула бугила, Аллагьасги Къуръаналда абула бугила, диналдаса арал чагӀадехун рагъ гьабейилан абун, щибдайила жинца абила. Цинги МухӀаммад Ярагъияс абула гъосде цинги Аллагьас абула бугеб цебе абизе кколин абун, досие цинги добро кьола. Доб уже военный деятельностьги хӀалтӀизабизе. Гьединаб иш букӀана гъолъул. Гьанибгицин МухӀаммад Ярагъиясда тенкезаби лъуна дол востоковедал, цинги историкал, гъосул цо обида букӀанила цо ханасде, цинги гъолъ поддержка гьабунила гъос гъосие, цинги гъов цояс гьабичӀила тӀарикъат гьададила, цинги тӀарикъат вугила мирный жоха, нафсалда тӀад хӀалтӀи гьабулеб цо къагӀида вугила тӀарикъат, тӀарикъат гьаб жаниб цо рагъ гьаби гьединаб жо букӀунарила. Гъодиланги абун, гъоб тӀарикъатги рагӀалде цун, цо шаригӀатилан абун, Гъази МухӀаммад шаригӀат гьабула вукӀанила цинги, гӀурусаде данде восстание гьабула вукӀарав чи вугилан абун, гьагъадлан цоцадаса батӀа абизе лъуна гъоб. Гъоб кӀиябго жоха. Цинги нуж, например, щаклъизе бегьула, я батиларни гьедин, гьеб, может, гьез бицухъе батилин гьеб. Нилъеда бихьула мисаладалъун, гьединал чагӀаца, гьединал цо ракӀ унтун гъолъу бицунарел чагӀаца, нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀакъалъулъ бицунеб къагӀида. Доз дов веццула, полководецилан кутакалда веццула, цинги как правитель кутакалда веццула, как человек кутакал лъикӀав чи вукӀанила веццула, но цониги доз дов веццуларо, гьев вукӀанила аварагилаги абун. Доз дов веццуларо, доба гъоба упоминать гьабуларо, доз, потому что дол дода божула гьечӀо. Гьелъ гьебго жо букӀуна, бокьарав авторасулги дос жиндирго мнениялдалъун живго божичӀеб жо жихӀибгоги тун, живго божулебги хъван тола гъоб. Но нилъехъе щун вугелъул тӀахьал дозул современникаса хъварал. Долдасанго нилъехъе гьединги Аллагьасе рецц, доб нилъедаса бахчизе рес гьечӀолъул. Цинги МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс хъвалеб буго доб тӀарикъаталдеги Гъази МухӀаммад лъугьараб мехаца, тӀарикъаталъул баракатги щвараб мехалъ, кутакалда бигьалъанила доб шаригӀаталде гӀадамал ахӀизе. Гьаб ихдалил цӀад бан хадуб гӀурччинлъи бижунеб гӀадин, гьагъадилан бигьалъанила, бачӀанила бигьалъи гъоб шаригӀаталде гӀадамал ахӀизе. Гьедилан жеги гъоба хъвалеб буго гьадинаб къагӀида, дов гӀурусазулго цо полковникас хъвалеб буго добе тӀаде отчет гӀадаб жоха, нилъеца гӀемераб гӀарацги хвезабулеб бугила, гӀемераб боцӀи-малги, цинги усилиябиги хвезарула нилъеца цо бакӀалъ цо хӀалтӀи гьабизе, цо пуланаб территориял тӀад рагъ гьабунги, щиб гьабунги гъол мутӀигӀ гьаризе. Гьазул дила цо рухӀаниявилан абун цо чиги вачӀун дила гъос цо вагӀзаги гьабун, гьаб нилъеца моцӀица гьабураб жо гьорое унилан нилъер, гьагъас абухъе хьвадизе байбихьула гъос. Цинги гьагъадинал рукӀана, букӀана гъоб, уже тӀарикъаталъ устарлъунги вахъараб мехалъ Гъази МухӀаммадица гьабулеб хӀалтӀи. Гъоз жеги байбихьан цинги гъодинаб бихьулабгелъул гъозда хвезаруларуго гъоб заманалъ азарила рукӀинарищха гӀемераб гӀарац, цо жо гьабизе вачӀун додинав чияс доз гьабунщинаб хӀурдайинабула буго. Значит, долъие цо жо ургъизе кколелъул гъоз. Гъоз долъие букӀана цоги ургъун, так, гъозда бихьула буго, аналитика рукӀунелъул гъозулги. Ураги цо тохал чагӀи рукӀунарелъул, дура чанго хӀукумат къинабурал чагӀи. Бихьулаго дозда жеде бищун квалквал ккола бугеб направлениеги, доз хӀукму гьабула цинги, доб тӀарикъаталъуйилан чагӀи, тӀарикъаталъул гурел чагӀи, гьанире привлекать гьаризе. Дозул, дебго арабский миралдаса, цояв вукӀана, гьебго Казаналдаса цояв вукӀана, добасанги лъал тӀарикъат, то есть тӀарикъат Средний Азиялса, тӀарикъат бачӀарал регионадаса наниматги гьарун цо чагӀи, гӀалимзабила, тӀарикъаталъул чагӀилаги абун ахӀун, гӀарацги кьун гъол байбихьана гъоз, опять-таки, хьвадизаризе гӀадамаде гьеб бегьуларо гьединги, гьал гӀурусазеги мутӀигӀлъизе кколайлаги абун, хьвадизаризе. Но дол бигьаго къватӀирги чӀван, дол хех гьабун нахъе ритӀизе кканаха, дозулги жо ккечӀо. Гьединаб къагӀида букӀана гьеб мехалъ, гьелъие гӀоло вахъинеги ккана имам Гъази МухӀаммад, вахъун, гьеле нилъеца абуна, 27-абилеб соналъ, 27-абилеб соналъ байбихьана гьес, цинги 29-абилеб соналъ тӀарикъаталдеги лъугьана, тӀарикъаталъ устарлъунги вахъана, гьелдалъун цинги хӀалтӀиябзеги гьес байбихьана. Гъоб, цинги доз абула, хъваралъуб букӀуна историкаца, доб заманалда муридила абуланила бокьарав чиясеха. Доб ишалда гъорлъ вугев, доб рагъуда гъорлъ вугев бокьарав чиясе абулана муридила. Гъоб букӀун буго настолько гӀемер гъол муридзаби рукӀиналъ, уже цо ратӀа рахъизего кӀолареб, гъоб жоялда рукӀиналъ цо сахаде уже кинадего гъодин абун тараб жо. Настолькаги гӀемер рукӀун руго гъозул муридзаби. Гьединан имам Гъази МухӀаммадица тӀоцебе жиндирго росдадасан, Генусан байбихьун, дос тӀехьги хъвала, «Багьирул бургьан ли иртидади гӀурафаи Дагъистан» абун, тӀехьги хъвала гъос, дол гӀадаталги кквечӀогон, шаргӀалда нахъ рилълъине кколеблъиялъе хӀужабиги рачарал тӀехьги хъвала, доб тӀехьги босун гьедилан дагӀват гьабизе къватӀиве вахъуна Гъази МухӀаммад. Гьаниб жакъасеб дарс гьаниб тела нилъеца, дальше цинги кин гьасул деятельность инаб букӀарабали гьелъул бицина Аллагьас хъван батани, жакъа кинаб положение нилъер регионалда букӀарабги бицана нилъеца, цинги кинал гӀиллаби ккарал дов имамзаби тӀоцеве Гъази МухӀаммадаса байбихьун къватӀире рахъине, кинал гӀиллаби ккарабги бицана. Цинги кин имам Гъази МухӀаммадица гӀелму цӀаларабги тӀарикъаталде гьев вачӀараб къагӀидаги гьебги нилъеца бицана. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.